Another day, another mini vlog. Ay, naku, kagising ku ning abak, mumuran. Diyos ko, January 2, 2026 na. Blessing ing abak ini, minuran. Ay, naku, mipakanyan kayu ne. Maglutu kung balatung ngeni, kaya mag-harvest kung kay bulung apalya, saka kumang malating bunga ning apalya, bang tapait bagya. Ya kasi mapait ing apalya ngeni, nu, kula yu na akman mu, o. Ala nang sukle-sukle, pag-atyu ta keng bale, nu, kula nang arte-arte, nu. Pakanyan kayu ne. Ay, isipan kung maglutung balatung ampong tuyu, makananu. Sinawa ta keng babi ampo pang manuk, nu ko, kaya magbalatung ta pa ampo pang tuyu, nu ko. Kanyaman, bang takauli ning kanakung boss. Milup yang sabong kay, sabong balatung, nu ko, ne na sabo baka, nu ko, mipakanyan kayu ne. O, ayan nga, i-harvest ku, o. Kilang kaya tang apalya kanyan ken, bang ta ilage ta ing puta. Yan, migpalambut na ku mu naman kay balatung. Nang melambut na yan, ikay ku, kanyan i-blend ku, bang ta e buu-buu, buri kasi itang laso na. O. Kaya ri ku migisa na ku nang bawang sibuyas, ken dan taya naman chocobot, nu. Mipakanyan kayu ne. O, nang me-golden brown ing kekatang bawang sibuyas, yan lege ku ne itang pikayan tamung balatung. Ampo itang blinen tamu, nu ko. Kanyaman kanine ne, itang mangkang balatung ning abak almusal mu, nu ko. Mipakanyan kayu ne. Mipakanyan ku pala. Nang bubukal na yan, binili ku ne itang bulung apalya. Yan, Diyos ko, kanyaman, dinan tayang apalya. Saka ku mu naman kay ken, mamiritung tuyu. Ay, nu ko, kanyaman ing almusal. Patse malagad kang mamangan tuyu, nang kanyaman, ay, nu ko, ne. O, nang melutu na yan, mig-ready na ku mu naman, bang ta mangan na kami kekami boss, nilingunan ku na. Makananu kung kanakung boss yang maglingun, ay, nu ko. Tunggal-tunggal, e mayayari, dakal pa ing dudurut kaya. Kaya yaku na ing maglingun, bang kanita lukluk ne mu, mangan ne mu, nu ko. Mipakanyan yan, e, kaswelu na ne, nu ko ne. O, mangan ta na pu. Nice! Anggang keni na mu pu. Salamat kekayung pamanalbe. God bless.